Atsuda na po king mumunang aldo, nobena parangal kang Kristo ngari. Pagkabita na po karang kikatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding mas sponsor, Virilio Mayuyu, Estelita Iporak at Violeta Matic. Pasalamat Dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Laleng Galang and family, Joan Rose Tolentino and family. Birthday Thanksgiving Dadi, Nenela Gundo, Jessie Salangsang, Felicitas Sampang, at Noel Immaculata. Special intention Dadi, Dids and Lito David and family, Salvador Malyari, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Zalina Tolentino and family. Speedy recovery Dadi Angelina Lising, Remigio Mateo, Angel Pajardo, Felicitas Nukup, Dominga Gutierrez at Lourdes Clemente. Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. 40 days ng Laura.
Kilagining impahan po ng anak po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaunti mo rin, may payabak kay kay po, maya-payabak po mo, king mumunan na pong aldo ng siya maldo tang sadya para king solemnidad ng Kristo, ang Hari, aganakan tayong imetong Santo Obispo, San Martin de Tours. Nga bata nga bebeng matang pangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapat pagsisyan, ding kasalanan tamo, manyad tapan tawad at pakalulu, king nga pong Ginoo. Ikang mamaus karing taong magobra para king pamanisir at pamagbalik kalub, ding dakal, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang mililigtas kay kami, king pamikasala at kamatayan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamantabe, king obra rin pamuntok, ning kay kang iglesia, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa maipain tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kapamilataning biyan at kamatayan, ing na Martin de Tours, dinaw na keka, ing pamanyamba at pamamuri. Ibayo mo karing puso mi, ing upaya ning kekang lugod. Banketa, ing biyemi o ing kamatayan, nakiyakawani keka. Itiyadon mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ning Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibad, king kadwanan sulat 1. Tutukong matula, uling ikit ko ring mapilan, karing kang anak amibibye, agpangking katutuan. Antimo ing inutos na kaya katamo, ningig pa. At ngini kalugod-lugod ay indo, atin kong adwan keka. Itamong sabla, mikakalugod tamo. Eya bayong kautusan ing susulat ko keka. Nuneya naman ing sadyang kautusan, ay ba't paking mula, atina kekatamo. At itiya ing kabaldugan ning lugod, asasabihan ko, mibye-bye tamo agpang karing kautusan ning Diyos. Ing kautusan amiyabye keta pang minuna, yapin iti. Mibye-bye tamo agpang king lugod. Dakal noring mapamiray, adinatang ketiking yato. Ding tao, bisang mamasyag, king Yesu Kristo, mi katawan niyang tao. In tao ngantikareti, mapaglinlang iya, at kasalang ng Kristo. Inyaming at kayo, ban mayalang kabaldugan, impi pagalan niyo, nunekamtan yung lubos, ing kekong kalam. Ing ema natili kinturo ng Kristo, nune pandadaga na pa, ene panok na nga na ng Diyos, panok na nga na ningig pa, at ning anak, ing ninumang manatili, king turo ng Kristo. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapadadla ret ang maminto, king kautosan ning Ginoo. Mapaladla ret ang maminto, king kautusan ning Ginoo. Mapadadla ret ang makimalinis apami biyebye, ret ang maminto, king kautosan ning Ginoo. Mapadadla ret ang tutupad, king kayang tuntunan, det ang maminto, king mabilog dang puso.
Mapalad laret ang maminto king kautusan ng Ginoo. Pagkapilitan da kayong suyuan, king mabilog kong puso. Emo pain tulutan king kakulang labagan, dingke kang kautusan. King kakong puso, karin ko sinikap, dingke kang kautusan. Banke ka, eko mikasala. Mapalad laret ang maminto king kautusan ng Ginoo. Maging malam ka sa kakong alipan mo, ban eko mate. Ban makatupad ko karing amanong kaya kang binye. Mata ko kaya kalang ibuklat, ban kakulang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kaya kang kautusan. Mapalad laret ang maminto king kautusan ng Ginoo. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Sulu amat nube, kimpa maglakad ko, at salayang saslag, king kakong daklat. Ginoo mantabi kay kayo, At keka ang timurin. pamamasa kay may pabalita pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, nung naning milyari ketang panahon ng Noe, makanya mo naman ning malyari king panahon ng anak ning tao. Ganitang panahon ng Noe, ding tao mamangandad miminom, kakasala at may asawa, ang gakingaldo asina kaya inowe king daong. Di natangingalbog at may nga matelangan. Mangari mo naman ketang panahon ng Lot, ding tao mamanganla at miminom, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapat kingaldo ame ko Lot karin Sodoma, minuranapi at asupri at may nga dulok langan. Makanya mo naman ning malyari, kingaldo adatanging anak ning tao. Kingaldo ito, itangatyo king bubungan, iya pamukuldas, banko naning pibanjana, kilub ning bale. Makanya mo naman itang king marangle, iya sukat muli. Kakalingman itang milyari, king asawa ng Lot, ing ninumang magkapilit, miligtas king biyana, abating niti. Dapat ing ninuman, ing mibating king biyana, aligtas ne. Sasabihin ko kay kayo, king benging ita, at ing aduang lalaki, king metong pagkeran, ing metong mayakwaya, at ing metong mitaga niya. At ing aduang babaeng miyabe gigiling, ing metong mayakwaya, at ing metong mitaga niya. At ing aduang lalaki king marangle, ing metong mayakwaya, at ing metong mitaga niya. Ngaramay ngutang ding alagad, Ginoo, no karen mapalyari iti. Pekibat na, nung nuya ka rin, yung bangke, karinla naman ding buitri. Ing mayab ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Welcome back po sa akin. Sa galing kami sa retreat na
At yan, pag-alis namin sa retreat house, dun sa aming GC, group chat, no? Nakikita yung mga iba't ibang pictures, hindi ng aming mga activities, kundi yung mga naiwan na gamit. Mayroong naiwanan yung kanyang cellphone sa kwarto, nakapicture daw sa group chat namin. Mayroong mga, hindi ko alam kung ano yung mga binili, mga pasalubong yata na naiwan, yung mga pasalubong. Ay, diba pa? No? Yung mga pari kasi, no, gagad lang makauli. No? Masyado silang nagmamadali sa pag-uwi. Kaya yan, ano-ano yung naiwan sa kanilang kwarto. Yung iba po sa chapel, yung ibang mga naiwan, di ko na mga susi pa yata. Naiwan yung susi. Ganyan po tayo, no? Kung minsan siguro marami tayong iniisip, marami tayong pinagkakabalahan, iba-iba yung ating mga nakakalimutan. Pag masyado tayong busy, kung minsan ano-ano yung hindi na natin naaalala. Mayroon pong ngayon mayroong akong napapanood na game, yung Family Feud. Parang ganyan ang mga tanong sa Family Feud. Yung bang halimbawa nagsasurvey sila sa mga tanong at yung mga tao ay nagboboto kung ano yung mga bagay-bagay na ito na kailangan. Halimbawa, pag mag-outing, ano ba yung mga kailangan pag mag-outing? So, siyempre, may magsasabing bathing suit, ganyan, no? Pagkain, ganyan, no? Siguro, sunblock, ganyan. Yan po maganyan, no? Siguro, pwede rin gamitin ito. Pag masyado tayong busy, ano bang mga bagay-bagay na nakakalimutan natin? Pag masyado tayong mga pinagkakabalahan sa buhay, ano ba yung kuminsan din na natin napapansin? Siguro sasabihin natin, Among, nalilipasan ako ng gutom, nakakalimutan kumain pag masyado akong busy. Ganyan. Pwede rin sigurong, Among, nakakalimutan ko yung pamilya ko kasi masyado na akong nabisi sa aking gawain. Wala na akong time sa pamilya. Pwede po yung ganyan, no? Kaya sa sobrang busy, nakakalimutan ng sarili. Among, wala na akong time para sa aking sarili. Hindi na ako nakapag-parlor. Baka siguro, funeral parlor nang abutin ko nito, Among, pag ganito ako ka-busy, funeral parlor na lang ang sa akin sa sobrang busy ko. At ganyan po, no? Pag masyadong busy, minsan makikita mo mahalagang bagay nakakalimutan natin. Pero siguro sa sobrang busy natin, minsan ang nakakalimutan natin ay ang ating kaluluwa, our soul, our salvation, our relationship with God. Yan ang ating mas mahalagang nakakalimutan. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, iyon ang aking nakikita. Sa panahon ni Noe, yung mga tao nag-aasawa, abala sa mga maraming bagay, hindi na naisip ang relasyon sa Panginoon. Ganon din sa panahon ni Lot. Nag-aasawa, nagpapamilya, nagtatrabaho, nagtatanim, gumagawa ng bahay. Pero yung mahalaga, yung kanilang kaluluwa, nakalimutan na ang mahalagang relasyon, ang relasyon sa Diyos. Siguro ito rin po yung paalala sa atin. Gaano man tayo kabisi sa ating sa buhay, gaano man tayo maraming pinagkakabalahan, huwag nating kalimutan, dapat mas maging busy tayo para sa ikalulusog, ikabubuti ng ating kaluluwa. Kung dapat meron tayong atupagin, numero 1, sabi nga, seek first
the kingdom of heaven, and the rest would follow. No? Yun ang dapat nating mas atupagin. At sabi ng Panginoon at ng lahat, they will fall into their places. No? Noong pong seminarista pa kami, mayroong isang professor namin, lagi niyang favorite na expression, sabi niya, ang tao, pag nagtatampisaw na sa kaligayahan, pati kaluluwa niya ay nakakalimutan. Pag yung tao sobrang nang magpapasarap sa buhay, ultimong kaluluwa niya ay nakakalimutan. At ito po yung laman ng ating ebanghelyo. Baka hindi tayo busy sa trabaho, pero masyado tayong nagtatampisaw sa sobrang kaligayahan, sa sobrang pagpapasarap sa buhay dito sa mundo. And we forget yung pinakamahalaga, ang ating kaluluwa, ang ating kaligtasan, ang relasyon natin sa Panginoon. Kaya, sana'y magising tayong lahat. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintay mga kaibigan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para ka ring malimuna king Santa Iglesia, era sana sa sawan paganaka karing tao, ing busal ning sablang makapagmulalang bagi kitiking yato, ing maulagang dili, yo ing kapanayan kinsukat a pamagsadya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para ka ring pamuntok ding bansa, king sigasig dang makatuklas, karing balong belwan, era sa dirinan sa gabal, ing pamanuklas king karela miglalang, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para ka ring daralan kasakitan, ding alang obra, may balo, at alang tuknangan, era sa kakalingwan, king mas maulagala ring atagpan, ing tunerang Panginuan, king panalangin, kesa karing dakal ang mga biyasa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para kaya katangan, ganakanta sana, king ingkayarianing Diyos, at tinuya karing puso, ring tapat tatanggap kayo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ngeni adwanta mo yung sarilitang kapagnasan, Iba, parati kaya sanang makasadya, para king panuning anak ning tao. Ay mo kaya sa paboren, binang magagayuma, karing pibandyan ning yato, ban kalingwan miya. Iriadwan mi, king kapamilatan mo ring Kristong, ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lahat, muntaking libutan.
kay pakamalang kapatad, banti kay katamong daon matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuitig daon karing gamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy ka sa plala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimilalang panwanan mula retingain ayam pang mi kaniting pesta ng San Martin. Mananasan ang iting Eukaristya, sa upan na kami, king tula at king kalungkutan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. yat na yoreng puso yo. Makayat na no, king ginu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipak, Diyos king alangang galubos mayupaya. Pagkalubmeking Santa Iglesia iting pestang parangal kang San Martin de Tours, agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babye mo yung kayang pamanganlung bilang pakibat ka rin kayang panalangin. Hulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kayang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kayang banal. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinabi at pepasalamat siya kaya ka. Pira sa nebinyere, kaling kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kanan niya. Itiyin ka na akong katawan, amidawon para kay kayo. Makanya mo naman, kibat ni nga punan, kinuha na yung kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin yung kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ikongan, minom ko kan iti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bay talang hanggang tipan. Am hibubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban kita may patawaran na rin kasalanan. Data niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ang kamatay na pamanyabli ng may biyening anak mo. Daraw mi kaya kaiting tinapin ng biyeting kadis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo,
ban sumuyo kaya ka. Mapangmamaming pagkamwa mo, king kami nga sanang misudusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban maganap yakin lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mo na naman, ding kapatad ming, pepaynawan at maninayang sabling miye, at ing sablang mayang unabye, lalong-lal na rin ipanalangan mi kaniting penandit. Tanggapan mo sana, king maligay mong arapat. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king bilang hanggang. Ban kaya benang Maria, ing birehendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, purianda kat kaligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutup, kaguming banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman, king alanganga. Ngayon manalantang mit mong kapanilin, lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing, kapayapan, king panawin mi, ban king kasawpan ni kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan,
Naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Anting may kakapatid, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kaingan po. Yang malugudan maganakatang ginom, ning kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato. Noon tang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Gino, kumatampang tanggap keka, dapo tigkas miyay nga mano mo, pumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pepasikdangan mo kami, kaniting sakramento ning pamisan metong, sapan mo kayang tupad king kaburian mo, king sablang dapat mi. Nang makananong San Martin, binyan ang lubusan ning kayang sarili, king pamanyuyo kaya ka. Makapagsaya kami naman sana, antingin ang pun mong anak. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalubuin nga lang kapainawan, kalisabang kapatabing at pakabal mi miyang unabiyo ginum. Ingala na hanggang mo sala, sunlagya sa karela. Mi painawalangan sana, king kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat, amegona, kapamilatan ng pakadulo ng Diyos, ipainaw sa aking kapayapan. Amen. Tingginuman tabi kay kayo, At kaya kaan timuri. bendisyonan ako nga ng Diyos, sa may paintuto, ingib pa, hamponing anak, hamponing banal espiritu, Amen. mayari ning kapag masusyanta mo, meta ng luguran ng Diyos sa ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Madakal po salamat, Maya Poras, magandang araw, marami pong salamat. Adore